femmes habiles et fines et coquettes ont choisi un grand écolier. Sauf, mais bien fait, joli, riche héritier. On lui jure une ardeur parfaite. Il s'applaudit et s'enflamme aisément. Et voilà justement comme on fait d'un novice un amant. Oh, par là, l'honneur est à l'abri. Pour couvrir tout l'emplâtre est sans pareil. Ensuite, on prend un favori, galant, bien fait, vigoureux, bien nourri. On quitte l'époux qui sommeille pour voir l'amant, qui n'est pas endormi. Et voilà tout ainsi comme on fait un allons, père Gaucher, calmez-vous. Tout cela séchera comme la rose au soleil. Après tout, le scandale n'a pas été aussi grand que vous pensez. Il y a bien eu la chanson qui était un peu... Enfin, il faut espérer que les novices ne l'auront pas entendue. Et à présent, dites-moi, mon brave ami, comment la chose vous est arrivée. C'est en essayant l'élixir, n'est-ce pas? Vous avez eu la main trop lourde. Oui, ensemble, vous avez été victime de votre invention. Eh bien, rassurez-vous, dorénavant, tous les soirs, à l'église, nous dirons à votre attention l'oraison de Saint-Augustin, à laquelle l'indulgence plénière est attachée. Avec cela, quoi qu'il arrive, vous êtes à couvert. C'est l'absolution pendant le péché. Ben alors, si c'est comme ça, merci, hein, monsieur le prieur. Ah, qu'elle était jolie, la petite chèvre de monsieur Seguin. Qu'elle était jolie, avec ses yeux doux, sa barbiche de sous-officier, ses sabots noirs et luisants, ses cornes zébrées, ses longs poils blancs qui lui faisaient une houppelande, et caressante, docile, se laissant traire sans bouger, sans mettre son pied dans l'écuelle. Un amour de petite chèvre. Un matin, comme il achevait de la traire, la chèvre se retourna vers lui et lui dit, dans son patois, « Écoutez, monsieur Seguin, je me languis chez vous. Laissez-moi aller dans la montagne. » « Oh mon Dieu !» s'écria monsieur Seguin stupéfait. Et du coup, il laissa tomber son écuelle. Puis, s'asseyant dans l'herbe à côté de sa chèvre, « Comment, Blanquette, tu veux me quitter? Toi aussi ?» Et Blanquette répondit, « Oui, monsieur Seguin. »« Mais malheureuse, mais ne sais-tu pas qu'il y a le loup dans la montagne? Que feras-tu quand il viendra? » ?»« Je lui donnerai des coups de corne, monsieur Seguin. » »« Le loup se moque bien de tes cornes. » C'était le soir. « Déjà ?» fit la petite chèvre, et elle s'arrêta, fort étonnée. En bas, les champs étaient noyés de brume. Le clos de monsieur Seguin disparaissait dans le brouillard, et de la maisonnette, on ne voyait plus que le toit avec un peu de fumée. Puis, ce fut un hurlement dans la montagne. Ouh! Ah, ouh! Elle pensa au loup. De tous les jours, la folle n'y avait pas songé. Puis, s'étant ravisée, elle tomba en garde, la tête basse et les cornes en avant, comme une brave chèvre de monsieur Seguin qu'elle était. Oh, non pas qu'elle ait l'espoir de tuer le loup. Les chèvres ne tuent pas le loup. Mais seulement pour voir si elle pouvait tenir aussi longtemps que la renaude. Alors le monstre s'avança, et les petites cornes entrèrent en danse. Oh, la brave chevrette, comme elle y allait de bon cœur, plus de 10 fois. Et je mens pas, elle força le loup à reculer pour reprendre haleine. Blanquette redoubla de coups de corne. Le loup, de coups de dents. Une lueur pâle parut dans l'horizon. Le chant enroué d'un coq monta d'une métairie. Enfin, dit la pauvre bête,
qui n'attendait plus que le jour de mourir. Et elle s'allongea par terre, dans sa belle fourrure blanche toute tachée de sang. Alors, le loup se jeta sur la petite chèvre et la mangea. Ah, l'abbé Martin, n'est-ce pas? Voilà, pour vous servir, monsieur l'ange. Comme dites donc, Kiki. Kikignam. Kiki. Kikignam. L'ange ouvre et feuillette son grand livre. Mouillant son doigt de salive. Non, pour que le feuillet glisse mieux. Monsieur Martin, nous n'avons en purgatoire personne de cucugnon. Je suis un ami de Dieu. Tu es un ami de... Tailleux, mais qu'est-ce que tu viens faire ici? Je viens, ne m'en parlez pas que je ne puis te tenir sur mes jambes. Je viens humblement vous demander si par coup de hasard vous n'auriez pas ici quelqu'un de... Cucugnon? Ah, feu de Dieu! Mais tu fais la bête, toi! Comme si tu ne savais pas que tout Cucugnon est ici. Tiens, les corbeaux, regarde et vois comme nous les arrangeons ici, tes fameux Cucugnanais.